Rimchaksoa sakantikon ia video-na. Ia video-de class 12-ni linear programming-ni graph-ni gimin anga explain ka·gen. Da·ode graph-ko maikai salna nanga, ini giminde anga da·o talatjawaha, maina graph-ko maikai salna nanga, ukode class 10-on poraibaha mo, ini gimin anga graph-ko maikai salna nanga, ukode explain ka·jawa. Indiba graph-ko salani ja·mano feasible region-ko mairike am·a, iko anga da·o mesokatgen. Da·ode ino constraints ine agana, mairang constraints ine agana, x plus 2y less than equal to 8, gnigipa equation-de, sorry, ide equation ong·ja, gnigipa constraint-de 3x plus 2y less than equal to 12, degimna iade x greater than equal to 0, degimna y greater than equal to 0. Da·ode ia x greater than equal to 0 aro y greater than equal to 0, iarangara ong·jok non-negative constraints ne, non-negative constraints ine agana iarangkode. Da·ode x plus 2y equal to 8 ini graph-ko anga salaha. Iano nike salataha anga. Ino seataha x plus 2y equal to 8. Demna 3x plus 2y, ia less than-kode neglect ka·bo ne, kali equal to ingipakosan anga inode consider ka·enga. Graph-ode equation mangmangko ne. Ia less than-ko ong·ja. Da·ode 3x plus 2y equal to 12 ne. Ia 3x plus 2y equal to 12 ini line-koba anga salaha. Da·ode feasible region-ko am·na nanggen. Da·ode feasible region-kora maikai am·ana skanggipa. Da·ode iko ma·sibo. X-de greater than 0 aro komibatoba equal to 0 ne. X-ni value-de komibatoba 0, 0-na komina man·jawa. X-ni value-de 0-ni a·bachenga, ba 0-na batna man·a. Degimna apsan daken y-ban greater than equal to 0. Manede y-ni value-de greater than 0 ong·na man·a. Aro komibatoba equal to 0. 0-nade komibatjawa. Da·ode x-ni biapo anga chanchipe 0 substitute ka·gen ne. X-ni biapo aro y-ni biapo 0 substitute ka·emna iko check ka·gen. Ia statement true ma false iko anga check ka·gen. Da·ode x-ni biapo anga 0 substitute ka·genchim ong·ode 0, demna y-ni biapo 0 substitute ka·a ong·ode 2 into 0 de 0, inode 0 plus 0 de 0. Degimna, da·ode ia iko 8 baksa compare ka·bo. Less than equal to 8. Nimna anga seaha, da·ode 0 de less than 8. Iade ong·a. Equal to 8 de ong·ja. Indiba less than 8 de ong·enga. At least ge·gnioni ge·sade ong·enga mo. Inimin ia statement-kode maini aganena true mo. True nimna aganengakode. Da·ode true statement ong·genchim ong·ode, maidakana true statement ong·a ong·ode, arrow mark towards the origin, ne. Arrow mark towards the origin. Ini gimin maidakana ini line-ko nibo, x plus 2y equal to 8. Ia line ong·enga. Da·ode, iade towards the origin, origin de, iako origin ine agana mo, ia center-ko iko origin ine agana. Towards the origin ong·genchim ong·ode, arrow mark towards the origin imna ino seaha, ini gimin ichiwakna digi mark ka·e donchenggen mo. Da·ode, minggipin, 3x plus 2y less than equal to 12. Da·ode, 3x plus 2y less than equal to 12. Da·ode inoba anga x aro y ge·gnina 0 substitute ka·e nigen. Da·ode x 0 ong·ode 3 into 0 de 0 plus y 0 ong·ode 2 into 0, iaban 0. Inimin 0 plus 0 de 0-an ong·a. Inimin equal to 0, da·ode 12 baksa compare ka·bo. Less than equal to 12. Da·ode 0 de less than 12. Iade ong·enga. Indiba equal to 12 de ong·ja. Indiba at least ge·sade ong·enga mo. 0 less than 12. Iakoban, ia statement-ban true mo. True. True ong·ode apsan daken iaban igita dake arrow mark towards the origin ong·gen. Towards the origin. Ini gimin ini line ne 3x plus 2y equal to 12. Ia line. Iaban towards the origin ong·gen. Ini gimin anga towards the origin arrow mark on·aha. Da·ode maidakana Anga ia line-ni arrow mark-ko ianoba on·na man·achim. Digrike on·na man·achim. Indiba, anga ia line-ni arrow mark-ko ino on·genchim ong·ode, mairakana, ia line-ni arrow mark-de ino ong·skaenga, ia line-nide ichi ong·skaenga, inode mairakana, ia arrow mark-ni region-de inosa ong·skaengjok. Dena ia arrow mark-ni region-de inosa ong·skaengjok. Region dingtang dingtang ga·akenga. Inon mairakana, arrow mark ge·gnian apsan region ong·na nanggen ne. Ia arrow mark ge·gnian apsan region ong·na nanggen. Ba ong·jaode, ia line-ni arrow mark-ko anga chinspe ino on·atgenchim ong·ode, ia line-ni arrow mark-de inosa ong·skaengjok, ia line-ni arrow mark-de ichisa ong·skaengjok, ichiba dige iani, ia arrow mark-ni region-de ia arrow mark-ni region-de inosa ong·skaenga, region dingtang dingtango ga·akenga. Inigimin anga ia region aro ia region-kode choose ka·ja. Indiba ia region-ko choose ka·skaenga. Maina ia region-ode ia line-ni arrow mark ino aro ia line-ni arrow mark-ba ino. Ge·gnian, ge·gni arrow mark-an apsan region-o ga·akenga. Inigimin ia region-kosa anga dige shade ka·gen. Ikosa maini aganana ia region-kosa feasible region ine agana. Ne, ia region-kosa feasible region inemna agana. Ode ma·sina nokmo. Da·o minggipin problem-ko niangskana. 3x plus 4y greater than equal to 8, 5x plus 2y greater than equal to 11, x greater than equal to 0, y greater than equal to 0. Da·ode, skanggipa, 3x plus 4y equal to 8. Ini line-ko anga salaha. Demna 5x plus 2y equal to 11. Inikoba anga line salaha. Da·ode equation ge·gnini, ia equation ge·gnini line-ko salani ja·manode feasible region-ko am·na nanggen. Apsan daken, skang gita daken x aro y na anga 0 substitute ka·emna iko check ka·gen. Da·ode skanggipao 3x plus 4y greater than equal to 8. Iko anga check ka·gen. Da·ode x ni biapo anga 0 substitute ka·ode 3 into 0 de 0. Demna plus. Demna y ni biapo 0 substitute ka·ode, 4 into 0 iaban 0. Da·ode 0 plus 0 de 0. Demna greater than equal to 8. In baksa compare ka·bo. Da·ode 0 de greater than 8 ong·ja aro equal to 8 ba ong·ja. Inigimin ia statement-kode maini agangen false, ne? False. False statement ong·genchim ong·ode maiakana arrow mark. Away from the origin, ne? Arrow mark away from the origin. False statement ong·a ong·ode. Maina 0 de greater than 8 ba ong·ja, equal to 8 ba ong·ja. Inigimin, ia statement de false, false statement ong·ode. Arrow mark away from the origin, inigimin maiakana ia origin-oni opposite ong·angskagnokmo. Inigimin anga ichibakna arrow mark on·chenggen. Bano arrow mark on·na nanga, ino on·na nangama, ino on·na nangama ma·sikuja. Indiba da·o anga iano on·chenge niengamo. Da·o ge·sagipa equation-ni arrow mark bachiba ga·akgen. Ino ga·akgenma, da·o ge·sagipa equation-ni arrow mark ichibak ong·genma, uchibak ong·genma da·o ma·sikujamo. Inigimin da·o ge·sagipa equation-ko check ka·chengna. 5x plus 2y, 5x plus 2y greater than equal to 11. Da·ode, inoba x ni biapo 0 substitute ka·ode, 5 into 0 de 0. Inoba y ni biapo 0 substitute ka·ode, 2 into 0 de 0. Da·ode, 0 plus 0 de 0. Degimna greater than equal to 11 in baksa compare ka·bo. 0 de 11 nade greater ong·ja. 0 greater than 11 iaba ong·ja. Aro 0 de mamung saloba equal to 11 ba ong·na man·ja. Inigimin ia statement ban false ne. Ia statement ban false. Apsan daken iaban igita dake arrow mark away from the origin ong·gen. Inigimin iani 5x plus 2y equal to 11. Ia line ong·a. Ia line. Iaban away from the origin. Da·ode nibo, ia line-ni arrow mark de ia region-osa ga·akenga. Ia line-ni arrow mark de ia region-osa ga·akenga. Region dingtang dingtango ga·akenga. Inigimin region apsan ong·gipako nina nanggen. Inigimin maiakana, Ia line-ni arrow mark-ko anga ino on·gija, ino on·atskagen mo. Ino on·atskagen. Da·ode nibo, ia line-ni arrow mark ia region-o, aro ia line-ni arrow mark ia region-o ga·akenga. Da·ode nibo apsan region-on ga·akenga, ge·gni line-ni arrow mark. Ini gimin ia region-ko anga shade ka·gen, nike rike. Da·ode iasa feasible region ong·skaenga. Da·ode ma·sigenbo mo. Na·simangni chakchike nianina mitela.